Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plei pla ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi Yuan mơdji kơ ană ƀuôn sang Đê Rê ƀơi anih kring thị trấn Ia Kar. Yua anŭn tơlơi mơdji ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ ñu mơdji hmâo dua mlam laih, ñu pơgiăng mơ̆ng rơdêh tui lĕ bia ñu ƀơi pơsat kiăng dơr mơ̆n anŭn. Pô dji lĕ anăn ñu Trương jing. Anŭn tơlơi dji anai hiư̆m pă, bruă hơget pô anai ngă. Anŭn ta ƀuh rơngot yơh, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Pơdjai kơ lăt jing, trơi tơkuai kơ dji ñu ngă. Anŭn anai Yuan anai hă anai lĕ. Iâu kơ kơna, kơ kơna ka ƀuh mơ̆n nao ôh. Pơ yua hơget lĕ. Ƀing kơnuk kơna Yuan anai lĕ ih ƀuh laih. Tơlơi wê ƀing đaŏ anai ñu wê. Wê ƀing ngă hiam ñu wê. Pơ ƀing mơnuih tlĕ dŏp, ƀing mơnuih Yuan, ƀing mơnuih dji mơnuih ñu ƀu wê ôh. Ñu ƀu nao ah kơnah ƀu yơh. Pô sang tơkơn nao ƀu hmâo pô nao lăng ôh. Anŭn kâo mơi kiăng ruă ruê Jrai New Free anai bơni abih bang ayŏng adơi plei pla. Mơ̆ng tlam anai mơi hmâo pơdah mơ̆ kơ Facebook, kâo pơdah đĭ sa rup đôč, ruă ruê pơdah đĭ. Pơ ră anai lĕ mơi hmâo video arăng brŏm ĭt kơ mơi. Kiăng ruă ruê brơi lu hloh mơnuih tar ƀar lŏn ala thâo kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ Yuan dji, dji mơtah mơtil ƀu hmâo bruă ôh. Anŭn anai ta ƀuh tơlơi hơdip hăng Yuan mơak klă yơh. Hiư̆m pă lĕ mơak ayŏng adơi ƀuôn sang, met wa khŏm dŏn, lŏn ala ih ñu mă, ană biă ta kơnung djuai ayŏng adơi ta ñu mơdji. Anŭn anai mơsĕ bui mơnŭ anăm yơh ñu ngă, ñu pơgiăng tui năng mơ̆ng teh yơh sê lôi ñu anŭn. Bia anai dơr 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 ƀơi pơsat anŭn. Ƀu hmâo pô khơ hlơi khĭn pŏk ôh, yua sat ta lăng đơi, trơi tơkuai, ñu mơdji met wa. Anŭn pô anai lăm hmâo sang anŏ gơ̆, bia anai abăn, đa keo, đa lĕ ñuai đa, bia anai pơnŭk anŭn lĕ kiăng klon bia kơ lĕ pơsang. Anŭn tơkơn công an anŭn hmâo tơm tiếng, anŭn kah ƀuh kơnuk kơna anŭn nao, công an nao. Anŭn công an nao lĕ, ka ƀu thâo ôh, pô ƀơi. Laih dơ̆ng sơkơi anŭn lĕ, ñu bia anŭn mơguah jing hlâo pô mơ̆ng pơsat anŭn ƀuh. Anŭn hmâo mă hă ka mă anŭn ka ƀu thâo ôh ră anai met wa. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video met wa, plei pla, ih ƀuh kơ tơlơi hmư̆ ană ƀuôn sang ta pơhiăp. Tơlơi yơh lĕ kơ bruă Yuan dji mơnuih Đê đơi. Tui ƀuôn sang sem lăng anai. Yuan dji Đê. Bia rơdơr anai. Lui mơ̆ng teh, sê kơtiên anŭn. Sê lôi ñu yơh. Teh tui. Ba kơ ƀuôn sang anai ta, Yuan ngă kơ ta. Anŭn anai hlơi mă bruă kơ Yuan, mă bruă kơ Yuan ih lăng yơh, Yuan ngă Đê đơi. Mơak mơ̆ pran jua ih lăng. Mơak mơ̆ ană ƀuôn sang ih ƀuh. Arăng dji ană tring Đêga ta đơi. Dah arăng ruă ruê tơlơi kru. Ƀu djơ̆ ôh lĕ, lĕ bruă Yuan ih hiam, Yuan ih klă, Yuan klă ih anai met wa ih lăng yơh. Ta thâo khăp lŏn čar ta pô, kŭt ôh anai khăp kơ Yuan, anai Yuan dji ta ƀu yơh. Trơi tơkuai bia ta ƀơi kŭm sat čăn dor ƀu yơh. Giết người này, giết người này. Người đang trên xe này. Chở bằng xe lôi luôn. Để qua đây chôn luôn. Đây, một thi thể đang trên xe lôi luôn. Này, cắt cổ nha. Tơlơi hơdip ană čar kơ mă lăm bit mơ̆ng bang. Nao pơ Mi anai djai pơ Mi, dŏ pơ Thái djai pơ Thái, dŏ pơ plơi lŏn ala, lŏn ala ta pô. Chia sẻ đi mọi người ơi. Chia sẻ đi. Anai ană ƀuôn sang anai ta pô yơh. brư̆, thŭn kơ brư̆, brư̆ hrơi kơ brư̆. Tơdah ta ƀu hmâo ôh krŭ anai, mơ̆ng anai anăp ñu djai, djai sa čô anai, djai lu anăp plơi pla djai ayŏng adơi ƀôn sang. Lu mă yơh ñu djai. Ñu lăng tam sĕ klir tŏp ƀing mơnŭ đôč anăp djai ƀôn sang. Ñu ƀu djơ̆ ñu lăng tam mơnuih ôh. Anai anŭn lăng, sat ta lăng anŭn lah. Trŏ tơkuai, ta čah čăm pia kơ plai, trŏ tơkuai. Mơnuih djai, djai. Dăng xe lôi hrơi, hrơi dơr bơnai. Ka hmâo dơr lŏ rơmô mă. Klŏm hăng băn, mơnuih djai klŏm hăng băn. Ka ƀuh công an hrơi ôh. Hrơi pô pơsang mơ̆ng hrơi pă ñu. Ka ƀuh công an hrơi ôh. Djai mơnuih ƀơi ƀuôn. Y Trương, Y Trương djai. Khăt Kuê. Kơ ră ñĕt, dŏ jĕ sang ƀăng ngăn anai. Khăt Kuê. Y Trương ƀuôn Ê Kơnôp. Klŏm hăng băn anai. Dak Lak mơ̆ yơh, Dak Lak yơh. Ka ƀuh công an hrơi. Anai ñu hrơi ba dơr mơnŭk dŏ nghĩa địa ƀuôn Mrông anai. Arăng kơ brơi pŏk dlăng mă čŏng pŏk. Ôi. Lăn anai ka ƀuh công an hrơi. Ñu djai tơ̆ng măt mrôi kơ anai. Anai mơ̆ mă, ñu rơbah anai, arăng mơ̆ mă. Tơm năng ñu djai tơ̆ng măt mrôi lĕ. Čŏng ti mơdăng xe lôi rơbah dơr bơnai. Kah hmâo klei ƀăng lĕ ta. Lăng xe pui mơnŭ čơ bơgang, bơgang lăng bơgang dơr mơnuih bơgang anŭn tŏk lŏn mă băn anŭn. Anŭn bia pui mơnuih xe lôi anŭn ta čŏk mơnuih dơr ñu bĕ. Gŏm ñu mĭn ñu ngă. Gŏm ôh. Anai pô mơ̆ Yuan kơ ană pô công an pô mơ̆ pô nao pô yơh. Mơ̆ lĕ ană ƀôn sang Dega ană đaŏ ană lŭm ană ñăp pô Dega mơ̆ ư, pô ba mơ̆, pô ba mơ̆ ñăp. Mơ̆ anai ană ƀôn sang Dega anai Yuan pô mơ̆ pô nao. Pô nao pô nao, công an pô nao. Či brơi ñu, brơi ñu pô, công an pô, či brơi bang kiăng ñu nao. Trương anăn anai kơ hai lĕ mơ̆. Trương anăn. Pŏk lăng. Arăng brơi pŏk čŏng pŏk. Đi lăng. Čŏng pŏk lăng. Ƀu hmâo pơkơdơ̆ng, ƀu hmâo anŭn, ƀu hmâo lĕ hĭ sat ta kơ. Anai Yuan ngă tui anai. Hai pô mơñen lĕ ƀuh ôh ñu. Ƀuh ôh. Thâo kơ mơ̆ mă. Mơ̆ mă lĕ. Anŭn lĕ thŭng lĕ. Anai thŭng kiăng thŭng hĭ pă. Anŭn krư̆ hĭ, anŭn yua hĭ, anŭn blan, anŭn tŏk hĭ prăk lĕ. Ƀu anai ñu anai. Công an ñu ƀu anŭn. Bơni ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơjưh tơlơi yet lĕ, ih ƀuh laih, Yuan, djai đe. Y Trương kơ ƀôn kơmlăng, kơ tơlơi djai anai, bơni ƀôn sang khăp ƀing sem lăng, rơkâo ih kah pha brơi lu ƀuh mơnuih video. Anai kơ tơlơi ană ƀôn sang Dega tar ƀar lŏn ala thâo Yuan djai ană ƀôn sang Dega ta djai ƀu hmâo bruă. Bơni ƀôn sang khăp ƀing.